Konsam alamdon kachetokji along Article 244A pen aber ke Congress chedon thekthe pusi Roton Ingti ningje. Rupson Ronghang aphan sang dealer apu pen thanpet nangji pusi Nok Terang arat kehang. Bipin Kro ahem asok puru ingnam ingnar tongrai amat sok chopilap. Kardom, pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Kilingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Risim kangtang pen kachesong song throk atum non sorkar pen monsam alamdon kachetokji along Article 244A pen aber ke Congress chedon thekthe pusi pini Prime Minister, Home Minister, Assam Chief Minister, Governor lapen CM aphan panongsi Karbi Anglong District Congress Committee atum pinpur alo kapajirdam pusi KADCC dunmaiphu Roton Ingti ningje. KLNLF, PDCK, UPLA lapen KPLT atum state lapen central sorkar atum pen monsam lamdon kachetokji aphansi chesik ponbomlo. Bangso lamdon kachetokji along Karbi Anglong arat ajirding klui pen akemang Article 244A pen aber ke Karbi Anglong District Congress ahin pen ke chedon thekthe pusi pini KADCC asai hem along pherangke amei kepha ahut KADCC dunmaiphu Roton Ingti ningje. Alangli kaningje ateng ke monsam pen kachingki kachethanji aphansi alanglitum hile kaman chiti pen monsam aklam along vanglo. Lasi alanglitum aphan Congress pen kurvangthu lapen chorolo. Lasi alanglitum hile kaman ke-otcheng ahut kopima kemang laso atengsi chedothip nangpo pusi kachiningri padopon. Lasi laso MOS, MOU chetokdet aphi sitame Karbi Anglong hidup kemang, ko-ansi kepleng nangji ma, kemang nangji ma, ko-ansi keklem pi nangji ma, chokchedet ajoinesi non abang ke beside 244A abang ke itum keklem kedam nangji an sitame papleng unji aphan kesung do. Lasi 244A pen akekom abang ke, itum abang ke jitu akai sitame support dundelo, lasi kenangsot do. Aphi sitame peace accord kachetokji atum aphan lapen la peace, jitu mainstream kevang aphan ke alanglitum aphan chorolo, alangtum kevang apot. Sita alangtum kachetokji ahut alangtum jitu main and objective aphrang hile kaman jot ahut kopisi alangtum kemang ma, halaso ateng abang ke alangtum chedothipsi kemeji Karbi Anglong arat kemang ateng pusi, nelitum hoi pen ke, alanglitum aphan chiningrilo. Non kachetokji bangso monsam alamdon along Article 244A pen aber abang ke Congress pen chedon thekthe pu aphuthak pini pinpur alo pen Prime Minister Narendra Modi, Home Minister Amit Shah, Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Assam Governor atum aphan panongsi Karbi Anglong DC arideng pajirdamlo. Anparta KAAC CM Tuliram Ronghang aphanta pinpur alo pajirdamlo puta KADCC dunmaiphu Roton Ingti pherangke amei along ningjepon. News report, Karbi Anglong Live. Nok Terang ahavar arat aphan kapanong chiklo jonvang ta ahokpet pen sang keron kechokche aphuthak rat thurpak pen chesongponsi Rupson Ronghang aphan sang adealer pen thanpet nangji pusi rat kehang padopon. Hamren MAC constituency keparlo Nok Terang ahavar arat aphan joike pen sang kelongji aphan Rupson Ronghang aphan pekponlo. Bonta kedamtang penang an apor pen ahok he asai keklem angthek klangbomlo. Lason thakthaksi pini lethot ta lapuson rat aphan sang kipi kechokche aphuthak rat atum chechak un-esi Nok Terang arong arat bang pharo sose armu chingrumsi kachesong padopon. Lahenlo, nelitum Nok Terang adealer akehai Rupson Ronghang keklem lapen kedam, kopi kechok lapen koson kechokche ma. Lahenlo, nelitum kadokave Nok Terang adealer along akar aphai ke kadokave AAY pakre thom do lapen hala, inut pen linpho akar bang 89 do. Bang sari kuri ra sirkep kadokave kar pak pharo isi ra pak ni akar do. La-an pen sang kelong aphai kadokave, kontel ingkoi ra throk ra lin throksikep ra pho. La-an aphai do. La-an angbong pen penang an itum kechokche a-record theklonglo. AAY bang kre thom la pak kre thom akar atum aphan ke lin thomkep ra pho kelongvek ni atum abang, komane ke bang hin dochot pote lin kep pichotlo. Mane hem ke bang thomvet pote lin krepho pichotlo. Amonit non dak do-etlo, paklang nang. Ingpara lalo, lapen net lutle pu amen pen penang an akar a-holder atum aphan inut pen pharo pho ke lake rungveklo. Lapen laso asang kethan along a-bag kachiorthu, e-bag pen tho ilin pen ingkoi ra hini. Lasonsi chiorthu lasonlo. Net lutle pu amen pen achiklo jonvang rat along pen sika 500 kirung laso aphi ta sang kelong ponpe lapuson setame do pusi rat pen ningjepon. Net lutle pu ajoine aphrang so card longlok pen chiklo jonthom phli bak nam longlo, aphi ako chiklo jonthom phli abang net lutle pu ajoine nam thu longle. Laso pen a complain pi pen ajoine aphi ako longthulo, anke atumi abang long lutle nelitum ta net lutle pu. Laso net lutle pu ajoine net kapalutji pu aphan ta neli det detlo, la net kelutle atum an ke bang throksi ne ma bang kep bak do. Laso 500 pho anuttin ta labang ke pi alo laso net palutji pu abang aphan ke. Lasi non anta lutle lang, nelitum documents kadokave, Aadhaar card ta do, PAN card ta do, lapen voter ID ta do, angton bank passbook kadokave angton dolap. Sitame la-an aphi document juma lap aphi anta me net lutle pubomsi non anta longle lang nelitum. Sang longde neli ta tumi ta, tumi dik ta. Neliphan, nelitum abang ke aphrang EM sir nangthan ke bang throksi amonit ta bang throksi lapen aphai, asang aphai ta bang throksi aphai longji pusi EM sir nangthan lapen so atengsi neli ning chethe pensi non hala dealer abangphu aphan ta bang throksi aphai nangpaplengpo pen neli poisa pitang ta 500 poisa pilo. So poisa pidet pen aphi anta non nelitum pinanso banghini Monsing Ingti lapen Kari Rongpharpi aphan abang nelitum longledet pen osomar bangphli aphan ansi longchot. Ta laso aphan nangpaplengpipo puta nelitum poisa pi-etlo seta non anta bangphli aphan ansi longchot. Nokterang ahavar bangphli sose vote kejokdun pen Rupson Ronghang lapen achor alam karjuchot pen ke havar arat ning kangsamse chepaklangdun ke. Lockdown kephai sek sang keron nangji alar kerosene kerondun chot aphuthak ning duk chipi rinti. Neli puji abang ke aphrang phrang pen ta lang-un bomlo. Lasi pini arni abang ke mane chidan dut nangkoklo. Athe kopi apotlo ma, neli det abang ke card ta ave, ma sang ta longdun tame longde tame. Seta keduk keboi atum aphan jinso dun meme, kerosene abang ponnoi, sang abang pon longle pupu abang lahelo ning ke-oi nailo. Lasi neli ta hala Borsing Timung a-card abang neliphan nangchongthuilo, alar nang cherai damnoi pu 500 poisa pi pen anta longle, ningkan isi keparlo. Lasi Rupson Ronghang aphan abang ke dealer pen thanpet abangsi kenangji. Athe kerosene ponpe te sang pon longle pu abang ke aron kali. Lapen kedukdet arat aphan abang ke sang henlo kenangsot binong. Ajo ingting prang setame an abang ke cholong nangkokji le pusi rat pen ningjepon. Ya, si nelitum mathalo. Rat penlo. Nelitum det kali he. Te rat pen chingvai sar Hamren seta chenampo pu jalo nelitum abang ke. Dak le thanpet pulote Hamren seta dampo nelitum me. Dak ta long nangpo jalo. Sang abang longver nangpo. Duk do thu-onglo nelitum ta. Son thalo Ingmali atum, la, achiklo jontin setame kerosene pon longle pulote sang pon longle lapen non achiklo sang ponji pulote kerosene ponvek nangji lapen kerosene ponpe pulote nelitum aphan hedi asang loledet ti. Achiklo jontin lasonlo. Kerosene linthom ke ponvek nangji pu. Lahenlo neli nathan neli alamthe lapu-an chotlo. Laso aphan non kopilo puji ke na? Neli lason puvel pulote hedi thanpet si kemelo neli ahin pen ke. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency angkang Koilamati havar North Eastern Silonijan Forest Range kaparlo Arlongpira Sartokbi arong amekar Bipin Kro atum asok puru Habira Ingnar tongpi raisi penang an asok kecho pan ahok pitekang-etlo. Kedamtang Vosik niphai 15 aningve the-ang prenpre le apor porphai 2 malom Koilamati havar Arlongpira Sartokbi arong amekar Bipin Kro ahem ingnam a-ingnar lutdam chok amat sok puru tongpi tekang rai. Bangso ahut Kro ahem atum ningkan isi kechoji aphan kachobirti mun pho sose asok pan ahok pi tekangdetlo. Bangso ahut hem kacho-e chosom lothe arong tharve jangphong anta chosi penang an pan ahok tekang-etlo pusi kesung kephovek abangphu Bipin Kro pen pherangke athengno ningduk pen achethanlo. Neli ke puthip ke thekthedetlo, seta neli chini ateng pute mun pho ba mun throk an ba kecho pontanglo. La nangtum mekjang aphisi kevang pu jalo kadi? Li nelitum bang ahem keso, arnam kardom pidam pen nangkele pen, ahut chot apor si nangkele do. Te la sok chokang pen ma damji pu jat ma mante koson jalo? Sok choche aphrang abangke bari ahormu penang an thangnolo. La jangphong rongni athe hei cholo, pen phinu, pen first tame bari arlo ke-e athengthe hei hei ta penang an cholo. Pen ajahak ke kedong pensi thangnolo. Alangli pen kaningje ponthu ateng ke nelitum hem isi kechoji asok kapanahok tekang-et ajok netum penang kechoji aphan ta penang an akesung dolo. Athe non corona avur kejumput apor ahut chongdat chotelo damji ta athai ave. Lasi nelitum aphan nangkapanahokpi do-an nangrapvek nangji pusi North Eastern Sinhalijan Range Assistant Conservator of Forest Pranab Teron anparta Forest Department atum aphan kachiningri padopon. Vanglo, so penang an cholo. Laparta bari ahormu anta penang ke pollution pilo. Lasi neli kachiningri dun atum ke lahenlo. Atum ta thangta ave. Lasi government ahin sitame pen noya isi hini ave sitame laso binimoy pene kerap long sentim si nangtum manta chiningrilo si. Patuvi apor ladak, nelitum arong ladak, Alongpira arong along, Bipin Kro ahem, 2 baji apor lapu reserve nathu pen ingnar vanglo, puru abang ke phangno laplo, amat ke sok abang ke mun pho an asok ke chopidetlo. Lasi nanglitum forest asor aphan nangli chiningri parpiklo, alanglitum aphan labangso sok kalukson apharman ke nanglitum pivek nangji pusi nanglitum forest department ahin aphan nanglitum aphan nangchiningrilo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Non COVID-19 avur kejumput apor ahut sorkar kapinkhat pon ateng pen Jaipong LAMPS Cooperative Society Limited along ration card kave ahemtun atum aphan puthot akejoi pen sang keron asai dengpon. Non apor lockdown kedokok ajok ke-ongdung arat atum choklem chodam ahin akatora dokoklo. Lapuson akatora kedokok apor ahut rat atum kangchir pen aduk avedet nangji pura rat aphan amen enponpepin pen sang keron asai dengponlo. Lason thakthaksi Langhin constituency keparlo Jaipong LAMPS along ta Vosik niphai 14 pen 16 arni an ration card kave ahemtun don 500 sose arat atum aphan edon pen lin 10 asang keron padopon. Labangso along sorkar pen kapathikpon aron arkan kesi abangphutin sitame ingho adip lapen sang enponpe aphrang COVID-19 sitame satlang enponlo. Labangso asatlang ke-enpon lake Jaipong ahavar along kedo Jaipong MPHC a-doctors atumsi cherap chetodun. Lapente labangso Dokmoka Police Station atum sitame cherap chetodun. Jaipong LAMPS Cooperative Society Limited amaiphu Thengkursing Terang nangkapachinidun ateng ke card kave atum aphan sang keron pini an nithom an plengtanglo. Lapen penap pen ke nelitum Jaipong LAMPS Cooperative Society Limited along members do-an atum pen chingvai pen Jaipong ahavar along kedo tekok teki arat aphan lakha ponsi alanglitum aphan sitame ahem an pale damsi sang akerap kipi kapajir dam asai sitame dengponpo pusi ningjepon. Card kave atum abangphutin aphan hadi. Nelitum lin 10 tep si pilo. Lin 10. Laso asangji dui ek mun bang le pahin pusitame hadi. Nelitum physically handicap. Ako nelitum keron ya wa. Adon adon damsi nelitum alis enbomlo. Lasi bang ko-an abangphu bangsi si physically doma. Laso aputhak tame nelitum keron damji aphan ba pini patanglo, penap nelitum start hai. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo.